Yabantaze hlalani phansi ke hlalani phansi wethu uchilo uNkwali Enkosi uchilo uMkhwanazi wathi the country is going to burn. Uyaphenjwa ngokumlilo, uyaphenjwa umlilo inglo uza nesikhuni sakhe siyavuthela ngoku silindela nto bayirawuthi umlilo. Yini nani mamelani ke uthi uPhopho, mamelani ke uPhopho nizamazi ezi video ihamba ningabi njalo niyayazi bandiyacacisa mos into yam. Mamelani uthi uPhopho ke ngoku apha izolo ekuseni, yabo uPhopho uthi apha izolo ekuseni yabo uvange noko yabo aqonda uPhopho ngubani lo uthi xa wami ekuseni yaba uthi xa evula umnyango tyurukudu hey uthi wathi sajonga lo tyurukudu umnye yabe ngutyurukudu uthi ngamapolisa about 15 to 20 hayibo uthi ngamapolisa about 15 to 20 bathi sa apha endlini kwabe kuswa ya Cedric athi uPhopho andingoCedric nifuna uCedric bekuswa hey Cedric sifuna ifone sifuna ilaptop Cedric sifuna yonke into hey athi andingoCedric kwathini andingoCedric hey uPhopho wathi sayiphika lento yoba unguCedric kuthiwa yatsho impama wabasa hey sithi kuwe sifuna ifone nelaptop wabe sithi uPhopho andingoCedric kuthiwa utsho umva wompu wabasa yava hey uthi hayi ke bamtsho baninzi mos uthi bamtsho wazinduma nje yava uyayazi ikwekwe yedabini wazinduma nje hayi ke nyani kuthiwa waqonda uPhopho apha ndizawufela apha wahamba wayothatha iID yakhe wafika wathi hayi nansi iID yam guys andinguye nyani uCedric yini ndixoleleni xa betshekisha nyani iID hayi nguPhopho but isename yakhe nguNkabinde meaning that yi-brother kaNkabinde. uNkabinde ke lo wethu hayi ngowethu niyamazi mos uNkabinde kaloku bantase ngulo uyi-chief of staff yeminister le ihlele ekhaya itya imali zikarhulumente ke uNkabinde chief of staff kaminister ke ngoku uNkabinde kaloku ngulo uMkhwanazi athi babe close ukufa yena noNkabinde babe ne-relationship right yena noNkabinde. uNkabinde izoqala into yakhe yongaqondakali ngosuke avane kakhulu nale minister ukuthiwa ngumchunu yes waye chief of staff yakhe but uNkabinde waqala ke ngoku wa-involved nakwinto zepolitics waqala ngoku uNkabinde wabiza into zoba yena uli-comrade kwathini yiyo ke ngoku into eyahamba yabhida uMkhwanazi yava. So uthi ke ngoku uMkhwanazi into nokubana uNkabinde ikwanguye lo uxelele uMkhwanazi ngale nto yale letter ba hey Mkhwanazi injalo into yale letter and before ibe kanti yasayinwa nguminister kaloku ikhenza up and down lo information ke mna noMkhwanazi sithatha pha kuNkabinde okay fine ngulo Nkabinde sithetha ngaye ke lo apha. So uPhopho ke ngoku uyabuzwa ngamapolisa okay siyakubona uba unguPhopho but uphi uNkabinde lo simfunayo abe esithi uPhopho hey ukwenye estate kwathini athi amapolisa ngena emotweni siyakhona kuthiwa anxibeza camouflage afake ibaragraph kwathiwa ngena emotweni kuthiwa bahamba ngemoto ezinje kuthiwa ikhumbi 40 hey kuthiwa baninzi bani hey baninzi yava kwathi makangena emotweni lo nguPhopho wangena emotweni niyayicinga ke guys kuthiwa ebeyilonto izinduma nje ungena kulo moto wangena emotweni xa ebefika kula estate bafika ke nyani niyayazi mos kwi-estate ezininzi ku-security tight xa efika amapolisa egethini esithi hey guys sifuna indawo nethile sifuna uNkabinde apho kuthiwa hayi ke we-security apha yathi hayi anizukwazi bantase because kaloku le nto niyifunayo ayikho lapha i-search ntoni yenu i-search warrant yenu iphaa kula address ayikho kule i-address kwathini adana amapolisa aqonda into esizayithini le hayi ke kwaba kanti nyani abaphumelelanga izolo yava. Kanti namhlanje uFani Masemula uzawubuyela kangoloku eqongeni pha eParliament kwi-ad hoc committee wabuzwa ke ngoku uFani Masemula esepha because uNkabinde uye wacomplaina wathi emagqotheni wakhe bhalelani i-ad hoc committee ngoku niripoti le nto igqiba kwenzeka because my brother assaulted traumatized and all these things and ke ngoku bebembetha kuba becimba ndim so that means ngendima bokoboko ngoku yava
hayi nyani wabuzwa ke ngoku uNkabinde baNkabinde unalo na ulwazi ngalento yenzekayo ngoku pha kulaa ndawo kaNkabinde. Kuthiwa waphendula ke namhlanje lo mntana uFani Masemula wathi hayi ndiyayazi loo nto besiyokwenza i-search and seizure siyothatha nyani i-laptop neentoni sizodawunlowuda loo information. Yaba wathi uNkabinde bayandiqhela aba kungona bazothatha iifowuni zam nee-laptop zam neentoni. That means abanabo ubungqina balaa nto bebeyithetha all along. So that means njengoba bemane bebhizi bepepereza oomkhwanazi apha eTV abanabo ubungqina. Watsho ke ngoku kutsho uNkabinde uthi uNkabinde uyabona le harassment bayenzayo ngoku bayenziswa yi-desperation. Uthi ngo-desperado ngoku njengoba nibabona bephithizela nje. Uthi uyabona akandifuni kakhulu lo kuthiwa nguFani Masemula. Uthi ba guys nivuke ndingekho ngomso niyazi ba ndibulewe nguFani Masemula. Yeni nani akutsho mna kuthi uNkabinde utsho wenze a whole media briefing. Hey abuzwe ke ngoku uNkabinde ba Nkabinde kukho izityholo against wena ba wena uhlobene kakhulu nalo Brown Mkhotsi. Etheni into yakho no Brown? Athi uNkabinde hey yabona leyo yilindeni bantasi yilindeni because sizawuhlala nathi kwezi committee and uhlala kwethu kwezi committee nizabona a different side of what's going on. Abesithi ipolice service idivide ke kabini. Kukho ecala kube khona ecala. Yaba engqondweni yami ndithi no kaloku besikhe sayithetha noSilonto nomkhwanazi apha esitsho umkhwanazi naye bakudivayideke kabini. Kukho amasela nootsotsi kubekho amapolisa aright. And ke ngoku xa sithi ujonga ngathi siyawazi amasela bangobani asityholi mntu but nathi kaloku siyakwazi ubona sinamehlo. Singathi amasela siyawazi bangobani apha but uthi uNkabinde ke yena uzahamba yoprova phaa kwiMadlanga Commission napha kwi-ad hoc committee ba ithini into and yena uzawuprova bana u-innocent. It's just that umkhwanazi noMasemula mention umkhwanazi noMasemula naba bona boyi-2 bayamakhela. Yava uthi yonke lento yonke lento yenzekayo ngumakhelo. Uthi because andithi bebeye phaa kuye izolo uthi namhlanje ekuseni ngo-7 o'clock kudu bangena kwaSenzo Mchunu. Baya kwaSenzo Mchunu kuthiwa kwaSenzo Mchunu hey kanti security tight. Kuthiwa bazama ungena kanti hayi security tight bancama. Yava bancama uSenzo Mchunu kuthiwa sexelelwa ke ngoku ngamam i-security yakhe ba hey eFondini bekufika abantu bebaragraph apha Fondini. Asibabonanga ebusweni but bebanintsi kufa besithi bezokwenza i-search and seizure. Yava but ke lento leyenzekayo ayisothusi because ithe kaloku inkwali yenkosi apha kuthi ngela xesha sihleli phaa kwi-ad hoc committee as honorable members. Wathi yena bana icase iyaqhubekeka ngoku uphando luyaqhubekeka ngoku kukho abafana abaseJohannesburg ababhizi but i-safety yabo is compromised. Wathi but babhizi abo bafana and bazawuza nabo bephila. Kutsho umkhwanazi utsho apha kuthi so ngubani uNkabinde ucimba yena sothukile kanti thina kaloku siyancokola nomkhwanazi. Umkhwanazi sixelele uba silindele nantoni na kwezi ntsuku zizayo because remember they are still building cases against them. Not that they want to take their evidence, but they are building cases because kaloku guys kufuneka kubekho i-criminal cases, kufuneka kubekho into ezininzi. But ke uthi yena uNkabinde uzazithethelela eqongeni ngokwakhe. Sizamlinda ke aye eqongeni sive ba uzawuthini. Yena kushubile.